Raja Sisingamangaraja tubuh tanggal 10 walu bulan 2 tahun 1845. Jalan marujung ngolu tiki mangalo pajaja tanggal 10 pitu bulan 6 tahun 1100 pitu di Tanah Dairi. Marningot ari hama mateni opui di patupado ulo parningotan di hari Kamis tanggal 10 pitu bulan 6 nasalpo. Ruas ni parbaringin Mali Marsada patu paulawan parningotan hari hama mate ni Raja Sisingamangaraja topet 114 tahun nasalpu na dipatupa di udean ni Opwi di desa Pagar Batu Kecamatan Balige Kabupaten Toba. Marhite torangan ni Amang Amir Marpaung ruas ni parbaringin Mali Marsada ulano dipatupa lahu marningot perjuangan ni Nasida mangalo penjajah rodi ujung ningoluna. Hirim dorhani Nasida anggia niando pamareta patupa ulaon marningot ari hamamaten yopwi lumobi musenunga di paujak pamareta Raja Sisingamangaraja gabe pahlawan di tongani bangsoon. Tujuannya supaya mengenal bangsa Batak ini, terlebih-lebih anak muda dari sejak kecil supaya orang tua baik guru-guru, baik Pemda, pemerintah, asa dibayan, patadahom, raja on, asa dihormati sebagai perlindungan hukum di Tanah Batahon. Unang isigai akan arikot na juli dia hanya buta. Di Tagam Doboi dibayan pamareta perdalanan ni Raja Sisingamangaraja gabe persiajaran ni aka persikola asalamu diboto akan aposo bohapus suni opu mangalo penjajah sian Tanah Batak. Sian Toba TV mabaritahon.